here at Cebu City Grand Residences by Dio Homes. It is developed by Dio Homes and it is just along the Barangay Road of Binaliw. Mao ni siya guys ang progress as of today. Saan pag-post ani ay? As of now guys, under construction na ang Cebu City Grand Residences. And it is just along Barangay Road of Binaliw. Simentado na pod ang iyahang dalan guys. And the entrance is just in front of Binaliw Birthing Center. Dual ba yan eh? Sana septic tank dako ah. No? Dapat putok-putok yung video. Pagpataas kayo. Siya, uy. Murag apil na siya sa butuan ng dito. And Residences. Cebu City Grand Residences. Yeah. By Dio Homes. Are we live? No. Video only. Cebu City Grand Residences by Dio Homes. Kuan lang yun siya guys. Doon lang ay kuan lang yun siya oh. Along Barangay Road lang yun siya. Then ang imong view diri mao ni siya. Bukid imong view. Nice kay imong view diri. Solemn. Bukid imong Nature. view. Kung ganahan ka magpabukid, pwede rin siya. Kung nanay nagpuyo. Lao, nanay nagpuyo o kaaspat ka siguro na. Nana may mga sanina. Kung ganahan O ka tanom. magpabukid, na diri pwede rin siya ka diri guys makuha. Barato rin siya diri dapita. 14,000 monthly only. 14,000 per month. With freebies pa jud siya mga appliances. Ang sagali to. Range food, mga uban pa, at iba pa. Well kept posted sa mga freebies. Karon, makulog ka dito sa ilahang model unit. Madam, dili na lang may ilog tayo. Makulog ka dito sa ilahang model unit, guys. Magsipit pa sila og trabaho diri. Diri ra ang office. Lagi. Nasa dito sa Dio. May tagibalin ko do office diri no. Hi! Sana. Richard Max. Aw. Sayuhan ni mo diri sir oy. Sayo kay ka.
model? This one. Mao ni na model, sir? Wala pa man sila ni hatag og monthly due. Oh. Kaya sila mo hatag, sir, kay wala pa man yun. Sa kuan naman na. Sa MC naman na. Naman sila ilahang bill. Usod. Uy, gatagdaod namin. Nagtutuyok, pinasaad mi. Hey, Dugi. Hi, ikaw amo ang guide. May ilang hilig og dog. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Pwede niyo masulod. Guys, mao ni ang ilang model house dress up unit. So kan na guro makita diha mo na siya ang free na range food. So nice. Finish unit ni guys. Oh, 2 doors ba? No? Oh, sige. Sige. Ako sa video ni mo. Kaya i-close ko ang door. Welcome to Cebu City, my residents. Now, let's go inside. I'm going to show the model house, guys. Tara, pasok. This is the model house of Cebu City Grand Residences. It is a finished unit, guys. It has and shaggy ang laman. It also has previous, a well-pressed demo of previous, guys. And wow, ang CR, guys. It has glass partition. This is the dirty kitchen service area, wash area, and let's go sa second floor, guys. Nice po na ilahang stairs, wood with grills, hand grill. Here's the second floor, guys. It has 3 bedrooms. Since it is finished unit, naka-partition na siya and with tiles na. And ready for aircon provision. Glass window, sliding window. Included na ni siya. Iyahang cabinet. Greenery ang view give niya diri, guys. Ito po lang iyahang wall. Ano dyan siya? So this is the first bedroom, second bedroom, and the master's bedroom. With free wardrobe cabinet also. And it has another toilet and bath. With jacuzzi. Saan na siya? Bathtub. Nice, no? And also, guys, with terrace. All bedrooms has aircon provisions na. No need na to worry. And all bedrooms naka-sliding glass window.
Thank you for watching.